weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Westen wird verlassen. Im Namen Gottes. Lea? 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 Super. Gut, dann werden wir uns jetzt auf den Weg machen Richtung Megaton, um diesen Scheißdreck zu suchen. Ja, wir machen uns jetzt mal auf die Suche nach dem Papi. Dafür müssen wir in die Innenstadt. Na, oder? Wart einmal kurz. Jetzt bin ich ein bissel verwirrt. Ja gut. Frage, wann bin ich das nicht? Projekt Purity, der vervielfältigte Mensch. Also, wie du siehst, wir haben genug zu tun. Jo, also diese Aufnahme, wie du vielleicht schon gemerkt hast, neigt sich schön langsam dem Ende zu. Vielleicht finden wir hier den Arzt, den wir brauchen. Was is da herin? Ich halt's net aus. Also, das ist der Schas. Da sollte es einen Doktor Preston geben. Na gut, ich weiß nicht, wo der is. Ja? Diego? Ich bin Diego, der Messdiener der Kirche von St. Monica. Aha. Wenn Sie der Messdiener sind, wo ist dann der Priester? Das wollt ich, mein Gott, na. Ja. St. Monica hat die, jetzt ist sie für alle. Sie sollten am Sonntag. Na, net schon wieder. Tschüss. Gott segne Sie. Ja, dir. Dir sag ich's. Wo finden wir diesen Doktor? Alles in Ordnung? James Hargrave. Das ist die Tammy. Wo finde ich diesen Arzt? Seagrave Holmes. Ah, das ist der. Da werden wir uns später mal einschleichen. Wenn wir mit dem Schleichen ein bissel besser beinanner sind. Marktplatz, da müssen wir her. Ach, ist das schön, oder? Wir sind überladen. Ist das langweilig. Was ist denn da drinnen? Hallo, ja, ich glaub, der kann mir net helfen, wo das sind, wo man da jammert. Kleidung, können wir irgendwas ad acta legen? 14 Kilo, das kann's ja bitte net sein, dass ma nix haben, was ma jetzt da a bissel, ja. Scheiße. Schas. Aber ich werd jetzt da mal speichern. So schaut das in dem Spiel aus, wenn du überladen bist. Ja. Also komplett uninteressant. Ja. Keine Ahnung, wo wir das in Suchen beginnen sollen. Das weiß ich ehrlich net. So, dann werden wir uns jetzt a bissel beeilen. Da müssen wir her ins Jefferson Memorial, Anastasia Crossing, das Nationalarchiv. Dukovs Wohnung müssen wir alles noch machen. Jetzt aber mal da her. Megaton. So, weil wenn wir zu die Todeskrallen wollen, müssen wir uns ausstatten, wie's nur geht. Und vor allem die Minigun müssen wir auch nochmal zurückholen. Wir tun jetzt einmal dich weg. Den nehmen wir mit, den nehmen wir mit. Shit. Da haben wir eh keinen Platz. Die Power-Rüstung tun wir einer. Dich tun wir weg. Dich tun wir weg. Euch zwei tun wir weg. Dich tun wir weg, dich nehmen wir noch mit, das tun wir da und das nehmen wir noch mit. Okay. Ich glaub, wir sind jetzt einmal so gut ausgerüstet. Sie sind offensichtlich verwundet. Dürfte ich Ihnen einen alsbaldigen Haben wir irgendeinen Schrott dabei? Arztbesuch ans Herz. Na, brauchst net. Machen wir 10, 11 Stunden. Sehr gut. Zurück in Richtung. Ich hoffe, es verläuft heute alles nach Ihrem Geschmack. Naja, Geschmack. So, zurück nach Rivet City. Boah, wir haben jetzt schon bald Level 9. Wunderschön. Wunderschön, wollt ich sagen. So, jetzt gehört sie uns. Gegenstände. Wir brauchen wieder etwas zum Ballern. Na, der da. Oh Gott. Nein, wir werden das mal auf die unkonventionelle lösen. So, komm her. Mich dät interessieren, das, was ich aa noch net weiß, ich hab mich so weit dann nie mehr mit dem Spiel befasst. Alles weiß ich nämlich aa noch net über das Spiel. Ich hab's zwar schon ein paar Mal durchgespielt, die Hauptgeschichte und ein bissel was rundum gemacht, aber ich hab's ja dann immer wieder aufgehört, aa wieder. So is es ja aa wieder net. So, ja. Sehr geil. Vorerst, das erste Ziel wird sein das Nationalarchiv. Im Kontrollraum. Kontrollraum. Na, wir werden nochmal mit der Hauptgeschichte weiterfolgen, aber aa nimmer lang heute, weil ich muss jetzt dann gleich mal schlafen gehen. Was ich weiß, für die Tür da drüben brauchst du nämlich ein bissel ein höheres Level. Ich weiß jetzt aber nimmer, was für eins. Au! Ja, ja. Ja, verkutz dich net, Depperter. So, wart, diese eine Jagdflinte nehmen wir mit zum Reparieren. Und nehmen wir die falsche Rüstung an. Die wollt ich anziehen. Weil ich glaub, da sind wir ein bissel besser geschützt. Okay, komm. Diese Supermutanten haben immer einen Scheißdreck mit, das ist gigantisch. Ja, warum muss ich immer kämpfen? Weil du anfängst, Trottel. Au! Ja, jetzt tut ma gleich Level up haben. Au! Kopf verkrüppelt, ich find das so lieb. Nehmen wir auch noch mit, gut. Jawohl, Level erhöht. Super. 19 Punkte können wir schon vergeben. Machen wir da mal drei. Machen wir da drei. Da drei. Nahkampfwaffen, Medizin. Okay. Jetzt schau ich noch grad ganz unten. Strahlungsresistent. 50 Pfund mehr an Ausrüstung tragen. Wär natürlich net uninteressant. Die großen Waffen interessieren mich grad. Weißt was, wir machen jetzt einmal die großen Waffen. Wo ist denn das? Da. Okay. Ja. Und wenn wir jetzt da drinnen sind, 5 Minuten noch, dann hören wir dann wirklich auf. Ja, ja, hast du mich da, Depperter? Schau, was ich für dich hab. Klopft an die Tür, Menschlein! Es ist nichts unmöglich, merk dir das, Junge. So. Brauchen wir später zum Reparieren. So. Sehr gut. Med-X, nehmen wir mit. Sollen wir noch weiter? Junge, sehr gern. Die Spielchen sind zu Ende. Zeit zu sterben. Ja, das wirst du gleich. Au. Kann nicht. Ah, komm her. Geh mal aufs rechte Beinchen, aufs linke Beinchen. So, bitteschön. Meister der Pudelmütze. Das kann nicht. Ihr wiederholt euch, das wird langweilig. Nagelbrett. Da liegt nix. Da liegt aa nix. Jetzt schauen wir uns da nochmal um. Ja, nix übersehen. Whisky. Whisky in the Jar. Schneidbrett. Ein Rad ab. Oh. Sehr schön. So, was liegt denn hier alles? Nix mehr, wie ich gedacht hab. Koffer leer, sehr schön. Keine Hefte, keine nix, passt. Mehr wie ich geglaubt hab. Was ist da hinten? Eine Toilettentür. Na gut. Ein Toilettentür. Tangiert mich grad net unbedingt. Insta-Püree, können wir mitnehmen, ja. Weißt was? Den Whisky nehmen wir aa mit, dann können wir uns glatt einen ansaufen. Also ich bin da relativ positiv gestimmt in diese Richtung. Oh, schau. Was liegt denn hier? Nix. Braucht man net. Keller der Denkmalanlage. Nö. Mülltonne leer und da kommen wir wieder da zurück. Gut, jetzt werden wir dann gleich mal das Ganze beenden da. So. Große, labile Schritte und ein Zentaur. Das Spiel ist aus! Hä? Oh Gott. Da kommen sie im Doppelpack. Au! Au! Mädel! Wir brauchen andere Waffen, die wird nämlich schon leicht. Kaputtowitsch, wie du siehst, schau. Den könnt ma probieren, ob der noch irgendwie. Oh. Da is er. Jetzt bürscht mer em Kopf noch. Doch. So, speichern. Stimpack, gern. Purity 7 und 8. Was liegt da umetum? Nix. Leer. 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 Herrgott. Die Spielchen sind zu Ende. Nö, sie fangen grad erst an. Du sterben. Ene, mene, Miste, auch ich lieg in der Munitionskiste. Scheiße, war der jetzt schlecht? Okay, aber diese hören wir uns dann das nächste Mal an. Weil mittlerweile wird's bei mir nämlich jetzt schon ein bisschen zeitlich knapp. Aber Hauptsach, schöne neue Couch. Ich mach mir 'ne Hals. Ja, ja, du machst da irgendwas aus meinem Kopf, ich weiß. Dankeschön. Boah. Was liegt denn da jetzt alles? Die Pistole nemmen ma mit, die Äpfel nemmen ma mit. Stange Zigaretten, Terpentin, kennt's eich halten. Mir ist nicht nach Lachen zumute. Wie die geile Ute ist mir nicht zu lachen zumute. So, und i werd mi da jetzt sicher wieder verlaufen, weil i mi da jedes Mal verlauf. Ja. Weil das is a Irrgarten da herunten, der is gigantisch. Da war i ja schon. Insta-Püree. Und da, ah, da is noch a Tür, schau. Zwar. Oh Gott, da fehlen noch so viele davon. I weiß aber jetzt nimmer, wo die alle liegen. Scheiße. Bessere Zeiten. Kann ma jetzt net vorstellen, dass das alles war. Sprechanlage reagiert nicht, das war eh logisch. Na, da is nix. Okay. Ich bin überfragt. Ja, ich bin etwas überfragt. Wo war denn das? Flutkontrolle. Rotunda. Ja. Mainframe. Herrgott. Wisst ihr was, wir haben jetzt da herunten, glaub ich, eh soweit alles gemacht. Ich werd's da mal speichern und in der nächsten Ausgabe werden wir uns mal die ganzen Tonbänder anhorchen und vielleicht finden wir raus, um was da jetzt genau geht und wo wir da jetzt hin müssen. Gut, bis zum nächsten Mal und schöne Zeit, bis wir uns wieder sehen. Baba!